Mezir çürümüş kalasların üstüne serilmiş. Dalgalar altındaki taşları yalıyor. Yavaşlamakta olan kalbi kanını denize pompalıyor. Kırpamadığı gözleriyle tepesindeki gece kondulara ve onların da ötesindeki yıldızlara bakıyor. Pike, kadının yüzünü bir kere daha inceliyor. Mezir'in ölü gözleri zihnine saplanıyor. Bir çağ olavı gemisi. Dört direkli, yelkenleri lime lime, dalgalar dağ gibi yükseliyor. Açık deniz rüzgarında uçuşan uzun saçlar, güvertedeki düzinelerce yüz seyrediyorlar. Mavi gözler, Mezir'in hayretle açılmış mavi gözleri. Ve sonra dişler. Bir ismin daha üstü çizildi. Mezir'in inci dişleri değil, sapsarı, kılıç büyüklüğünde dişler. Aralarından gemi görünüyor. Işık azalıyor. Kapanıyorlar. Çağol'un ağzının içi, gevşek duran kurtarma alıtı, kesilmiş. Hayvanın kaygan dili, gözlerine dolan ter, tutunacak yer bulamayışı. Denize atla, yüz, yüz. Çağol'un dişlerinin sımsıkı kapanışı. Sonra acı, sonra karanlık. Gemi uzaklaştı. Gözlerde. Mezir'in gözleri. Güçlü kuvvetli bir denizciydi. Evet. O da oradaydı. Halatımı o kesti. Halatımı sen kestin. Pike sürekli yere bakarak cesedi çizmesinin ucuyla dürtüyor. Kadını ayağıyla iskelenin kıyısına kadar itekliyor. Bir tekme daha atınca Mezir suda yüzmeye başlıyor. Köpek balıkları ziyafetin kokusunu hemen alıyor. Daireler çiziyorlar. Çeneleri açılıp kapanıyor. Okyanus hiç zaman kaybetmiyor. Pike, güçlü kuvvetli denizci Mezir listesinde ararken martıların nameli çığlıkları rüzgara karışıyor. Kadının parşömendeki ismini kırmızı mürekkeple karalıyor. Dehşetin mürettebat listesindeki son isim bu. Bu kadar. Başka isim kalmadı. Sadece bir sürü kırmızı çarpı var. Bu kadar mürekkebi nereden buldun mu? Pike'ın içini kemiren bir şey var. Rahatsız, huzursuz, tatminsiz bir his. Midesindeki tuzlu suları kaynatıyor. İşi bitmiş olamaz. Güvertedekiler çok kalabalıktı. Belki de yanlış listeyi aldı. Belki artık listenin önemi bile yoktur. Ölmeme seyirci kaldılar. Bir sürü kişi, sayısız defa. Başka bir ses. Martı sesi değil, dalga sesi değil, dişlerin kapanma sesi değil. Kafasının içinde durmadan, durmadan işin daha bitmedi diye çığlıklar atan ses değil. Yüzen şehirden hatırladığı yıllar öncesinin müzikleri değil. Yeni bir ses bu. Gerçek bir ses. Şu an ve burada çıkan bir ses. Pike canlı gözüyle bakınca tahta merdivenlerin ağır çizmeler altında bel verdiğini görüyor. Tıknaz bir adam kıyıya çekilmiş. Dalgalarla inip kalkan teknelere doğru yürüyor. Her yere saçılmış kanı görünce duruyor. Elini ceketine sokup çakmaklı bir tabanca çıkarıyor. Namluyu göğsüne yakın tutuyor. Nişan alıp ateş etmeye hazır. Tam bir gerizekalı gibi. Pike ay ışığına çıkıyor. Adam hayalet görmüş gibi oluyor. Dudaklarını birbirine, liman bankacılarının keselerinden bile daha sıkı yapıştırıyor. Gözleri irileşip deniz anası gibi, meltemle ürperen deniz gibi titremeye başlıyor. ''Kim var orada?'' diye bağırıyor. ''Gel de gör.'' Tabanca Pike'ın kafasına nişanlanıyor. Işık çakıyor, patlama sesi geliyor. Atış isabetli olmasına rağmen tahtaları parçalıyor. Çünkü
Pike artık durduğu yerde yok. Sise karışmış, tuza ve su damlalarına ayrılıyor. Kendisine hortlak dediklerini duymuştu. Yarı yarıya haklılar. Tıknaz adam silahını yeniden dolduruyor. Kırışık alnı boncuk boncuk terliyor. O birkaç kıymetli saniyede Pike onun çevresini sarmış durumda. Havanın arkasında bir yerlerde, iki dünya arasında durmuş, onu inceliyor. Korku dolu, tezek rengi gözleri, darmadağınık beyaz sakalı, sarkık yanakları, çarpık burnu, çatlak dudakları, leş meyhane kavgalarından güreşçi kulağı gibi şişmiş kulakları. Kaptana benziyor. Adamdan korku, diken diken bir korku kokusu yayılıyor. Hani şöyle insanın çizmelerini bile titreten cinsten. Kaptan gibi kokuyor. Pike emin olmalı. Yeniden biçim alıyor. Zaten iri yarı bir adamdı. Artık denizin hediyesi olan o ışıklı, şeytani gözüyle kendini daha da büyük hissediyor. Gümbürtülü sesiyle "Adını söyle." diyor. Adam arkasında birinin belirivermesini beklemiyordu. Kimse beklemez zaten. Hayallerinde, kabuslarında veya barlarda anlattıkları hikayelerde beklediklerini iddia edebilirler. Ama gerçekte herkes korkudan donuna doldurup yüzüstü yere kapaklanır. Bu tıknaz kaptan da kuralı bozmuyor. Kendi aptal çizmelerine takılıp içi konserve dolu bir çuval gibi merdivenlerden yuvarlanıyor. Pike basamakları yavaş yavaş iniyor. Limana bir Noxus gemisi demir atmış. Ticaret gemisi mi? Hıyanet gemisi mi? Ne farkları var ki? Ona yok gibi geliyor. Ben bu basamaklardan inene kadar duymak istediklerimi anlattın anlattın. Adam öksürüp tıksırıyor. Belli ki yelkenlerindeki rüzgar alınmış. Nefesi sıkışıyor. Karada balık gibi. Tombul ellerini uzatıyor. Seni hatırlıyorum. Basamağa iniyor. Güverteye ellerin beyazlayacak kadar sıkı tutunuyordun. Adam ayaklanmaya çalışıyor ama dizi burkuluyor. Pike iniyor. Seyrediyordun. İniyor. Bir rıhtım sıçanı adama yaklaşıyor. Yakında yemek yiyecek. Gülümsüyordun. Tükürüklü bir ses. Adam ağlamaya başlıyor. Yapma, yapma ne olur. Ne diyorsun anlamıyorum bile. Pike iniyor. Adını söyle, hemen. Beke Nid. Pike merdivenden inmesine bir basamak kala durup mürettebat listesine bakıyor. Kırmızı işaretlerle dolu. Bütün isimlerin üstü çizilmiş. İşte, şurada. Beke Nid. Gemi subayı. Üstü çizilmemiş. Ayan beyan yazıyor. Herhalde kağıdı yanlış katlamış. Beke Nid. Evet. Seni hatırlıyorum. Sen de oradaydın. Seni hayatımda hiç görmedim. Bu Bilgevatur'daki ilk... İnsanlar yanaklarına kancacı ustası batınca pek yalan söyleyemiyor. Yalvaramıyorlar. Bilmedikleri gerçekleri söyleyemiyorlar. Bıçağı yiyene kadar kimse doğruyu söylemez. Pek yararlı bir araç şu ustura. Sertleştirilmiş köpek balığı kemiğinden yapılmış. Çelikten de keskin. Çok iyi deliyor. Eti de, kemiği de yarıyor. Debelendikçe daha da gömülüyor. Beke şu an bunu bizzat tecrübe ediyor. Gözleri bayağı korkulu bakmaya başladı. O gözler Pike'ın zihnine saplanıyor. Anıları deniz gibi yükseliyor. Pike zihnini açıp suların dalga dalga dolmasına izin veriyor. Beke'nin gurultulu yakarışları boğulup gidiyor. Bir cağıl avı gemisi. Dört direkli. Yelkenleri lime lime. Dalgalar dağ gibi yükseliyor. Açık deniz rüzgarında dalgalanan karma karışık bir sakal. Güvertedeki düzinelerce yüz. Seyrediyorlar. Tezek rengi gözler. Beke Nid'in hayretle açılmış tezek rengi gözleri. Ve sonra
dişler. Canavarların öldüğü yerde doğdum, canavarların doğduğu yerde öldüm.